Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrika Persat Santokhi taki den sani di ben mus fu du, di ben tranga fu du, no ya so e trowe froktu gi Sranan. A taki den sa tan go doro a tapu a fundasi disi fu seti a ekonomia kon. No ya so a ekonomia no e degedege moro, ma a knapu pikin steifi a tapu ala tu futu. Sonde di psa de presidenti Chandrika Persat Santokhi lon psa na Koroni fu go luku fa fu den proyekti di a ben seti na ini a mun september fu a yari di don now baka. Presidenti Chandrika Persat Santokhi taki a breiti nanga a fasi fa e si taki den proyekti e go. Furnamku a Pomeroon Caucus proyekti e waka fu tru. Ministri Parmanand Sewdien fu Prani Kweki nanga Fisitori taki a fasi fa prani gron orga na ini Nickerie e wroko nanga densrefi koöperasi so bun kan go a srefi fasi na ini Koroni fu tyari prani grontori kon na fesi. Masra Michael Bent di na tiriman fu a koöperasi na ini Koroni e agri nanga a pistori disi. Nanga a fasi disi fu wroko, Masra Bent e taki, dan a no sa de tumsi furu muiti fu tyari den sani di e prani na Koroni, den prani grontori, go a tapu a grontapu woyo. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.